Sawadee ka, hello, you're watching ASEAN Challenge, the show to give you the latest updates on the hot issues happening around ASEAN. I'm Rosalind เทพว สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Challenge นะครับรายการแบบ2ภาษาหรือว่า bilingual นั่นเองนะครับก็มีเรื่องราวดีๆรอบๆอาเซียนนำมาฝากกันทุกสัปดาห์ผมดร.ดนุวัฒน์สาคริครับ And today for the first session of ASEAN Around Us, lots of interesting things happening around ASEAN, especially focusing on Indonesia this week. Lots of important things happening in Indonesia as it continues to celebrate its important Independence Day.ใช่แล้วครับเริ่มประเด็นเรื่องของ ASEAN Around Us ในเบรกแรกกันก่อนเลยนะครับสัปดาห์นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นในอาเซียนนะครับนั่นก็คือเรื่องของการประกาศอิสรภาพนะครับของประเทศอินโดนีเซียหรือว่าเป็น Independence Day นะครับของเขานั่นเอง Right, indeed. Indonesia has been a colony, you can say, of the Netherlands for at least 300 years. And after marking their independence from the Netherlands,the Indonesian authorities have undergone traditions. For example, each year, Indonesia's president and vice president come out to celebrate Independence Day celebrations by holding a very important speech. So they will deliver a national speech on Independence Day. But this time around, it's going to be a little bit nostalgic in a way because Indonesia's President Susilo Bambang Yudhoyono is going to lead the last Independence Day celebrations as president. So this year will mark the 69th Independence Day celebrations for Indonesia. ใช่แล้วครับท่านผู้ชมก็คงต้องเข้าใจประวัติศาสตร์นะครับของอินโดนีเซียสักเล็กน้อยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยเป็นเมืองขึ้นนะครับของประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่นะครับเขาประเทศเนเธอร์แลนด์ปกครองอินโดนีเซียอยู่นาน300ปีทีเดียวนะครับแต่ว่านับตั้งแต่69ปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มีการบุกมามีการขับไล่จนกระทั่งเนี่ยเขาสามารถประกาศอิสรภาพหรือว่าความเป็น independence เนี่ยนะครับขึ้นมาได้เมื่อ69ปีที่แล้วนั่นคือประวัติศาสตร์ของประเทศอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกๆวันที่ครบรอบ69ปีเนี่ยนะครับก็คือ17สิงหาเนี่ยนะครับเขาก็ทำการฉลองนะครับในการประกาศอิสรภาพของเขาอย่างที่บอกไปปีนี้เป็นปีที่69แล้วก็ที่พิเศษเลยทีเดียวสำหรับปีนี้นะครับก็จะเป็นการฉลองของท่านประธานาธิบดีนะครับซูซิโลบัมบังยุทโธโยโนนะครับก่อนที่จะอำลาตำแหน่งประธานาธิบดีด้วยนะครับ Right, Susilo Bambang Yudhoyono has been in power for about a decade now, and this year on August 7th is going to be his last national speech in front of parliament members. That also represents not only his time in power and his accomplishments, but also, of course, the Independence Day celebrations on Sunday, August 17th. So, in his speech, he had said that Indonesians must guard the democratic process as they choose a successor after the disputed presidential election. And he said he would continue to support the president, incoming president, and also he expressed gratitude to members of the Indonesian government. ครับสำหรับประธานาธิบดียูโดโยโนเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวนะครับสุนทรพจน์หรือว่า speech ในเนื่องในโอกาสวันประกาศอิสรภาพก่อนที่เขาจะหมดวาระไปในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับโดยประธานาธิบดียูโดโยโนเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งมานานนับทศวรรษนะเดเคดทศวรรษหนึ่งนะครับก็คือเกือบ10 ปีครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าของอินโดนีเซียเนี่ยเขาวาระครั้งละ5 ปีนะก็ถือว่า2 สมัยติดต่อกันนะครับสำหรับยูโดโยโนนะครับโดยในคำกล่าวสุนทรพจน์หรือว่าสปีชของเขานะครับก็มุ่งให้ความสำคัญไปเรื่องการรักษาเรื่องของการปกครองแบบประชาธิปไตยนะครับรวมถึงเขาก็ยืนยันด้วยนะครับว่าสำหรับผู้ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียเขาก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับสำหรับประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียและเราในฐานะสมาชิกอาเซียนก็ควรจะรู้ไว้ด้วยนะครับWell, talking about the importance of history of Indonesia, let's give you a little overview of what happened in the lead up to the Declaration of Independence of Indonesia from
Western control, you could say. So in the past, as we mentioned earlier, Indonesia had been under colonial or the colonial rule of Netherlands for about 300 years before they declared their independence after World War II, so the mid-1900s. But so far, the reason that came about was they took the opportunity during World War II when the Netherlands had to engage in combat, you could say. The Japanese forces had gone into Indonesia and chased out the forces from Netherlands. And so the Indonesians took the opportunity to declare independence around 1945. But then there was a little bit of a power struggle because the Netherlands did not allow that declaration. So they sent back forces from the Netherlands to try and control Indonesia, which engaged in the UN Security Council Authority arbitration. So after that, they signed a joint agreement called Linggadjati Agreement, which said that Indonesia should be able to have their own self-control, you could say. Right. So they should be autonomous. But after that, the Netherlands did not allow that. They violated that agreement by sending in more troops. So they were about to engage in combat as well. But ultimately, Indonesia was able to declare their independence from Netherlands. And so after a little bit of a tug of war, finally victory. Right. So it began from the invasion of the Japanese troops. Yes. And then it continues. Right. For some time นะครับ ท่านผู้ชมก็เรื่องราวทางประวัติศาสตร์น่าสนใจทีเดียวนะครับอย่างที่บอกไปว่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นนะครับอยู่ใต้การปกครองของเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับประมาณ300 ปีทีเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากที่เกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็กองทัพญี่ปุ่นนั้นบุกเข้ามานะครับถือโอกาสนั้นเลยก็ทำให้มีการขับไล่นะครับกองทหารเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมออกไปได้สำเร็จแต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่จบเรื่องจบราวนี่คือมันถือเป็นจุดเริ่มต้นถูกไหมครับ Right. เป็น the beginning point นะครับเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยอินโดนีเซียประกาศเอกราชนะครับแต่ว่าทางด้านของเนเธอร์แลนด์ก็ยังไม่ยอมนะครับก็มีการออกมาต่อสู้กันนะครับแต่ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่สามารถปราบปรามนะครับทางด้านของกองทัพอินโดนีเซียได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการลงนามกันเมื่อกี้ที่คุณลูกปัดโรสลินบอกไปนะครับเป็น agreement มีชื่อว่าลิงกัญญาตี้นะครับลิงกัญญาตี้ agreement นะครับก็ให้ทั้งสองฝ่ายลงนามกันนะครับมีอังกฤษมาเป็นผู้ไกลเกลี่ยนะครับพอถัดมานะครับปี 2489 เนี่ยนะครับเนเธอร์แลนด์ก็ยอมรับอำนาจรัฐบาลอินโดนีเซียนะครับในบางส่วนแต่ว่าภายหลังต่อมาอีกก็มีการละเมิดข้อตกลงในสนธิสัญญานะครับมีการนำฐานเข้ามาโจมตีหวังจะได้ยึดอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับconsequently ก็มันก็ยึดไม่ได้นะครับแล้วก็ทางด้านอินโดนีเซียก็ชนะก็มีเอกราชนะอิสรภาพนะครับต่อมา Yes, and all in the while between that, the Netherlands had kidnapped, you could say, two important officials from Indonesia, including, for example, Suharto and Atta. And they had kidnapped them and held them. With that, though, the Indonesian authorities were able to secretly and covertly rescue them. And so after that, the Netherlands received a lot of, you could say, a lot of accusations and criticisms from countries like the United States of America, Australia, and India even, including the Netherlands. And so after that, the Netherlands had to give the autonomous control back to the Indonesians. There you go. So it's the 27th of December, the year 2492, Thai year. หลายเรื่องดีๆนะฟังแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานอย่างที่บอกไปมีการสู้รบกันไปกันมานะครับสุดท้ายดูเหมือนว่าอินโดนีเซียจะเป็นฝ่ายชนะก็จริงแต่ต่อมาก็ยังมีการแอบนะครับเข้ามาคิดแนปนะครับคือมาลักพาตัวนะครับคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นซูการโนแล้วก็ฮัตตานะครับไปกักขังแต่ว่าสุดท้ายถูกทั่วโลกประณามนะครับมีการเข้ามานะครับตำหนิการกระทำของเนเธอร์แลนด์โดยคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติหรือว่า UN Security Council ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2492 นะครับก็ถือว่าอินโดนีเซียนั้นก็ได้รับเอกราชนะครับแล้วก็ผลที่สุดแล้วนะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์ก็ยอมโอนอำนาจนะครับออกจากตัวเองไปซะ
Right, and so the Declaration of Independence, or you could say the Independence Day celebrations in in Indonesia, is August 17th, but the actual day of independence had been on 27th of December, 1949. Because it's not just the one time. Right. It's like a continuing process. Yes, of being independent. Right. There you go. ก็มีวันสำคัญเหมือนกัน 17 สิงหานะครับเป็นวันเริ่มแรกที่เขาประกาศเอกราชหรือว่าอิสรภาพนะ independence ต่อจากนั้นจะมีเหตุการณ์ยาวอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าก็ทำให้เรารู้ได้ศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์อินโดนีเซียนะครับ Right, indeed. Some food for thought there. So now time for a short break. When we come back, though, more ahead on ASEAN Hot Issues. Stay tuned. You're watching ASEAN Challenge. Now moving on to ASEAN Hot Issue. We've got a lot of hot updates for you happening around ASEAN. Starting off with news of Vietnam and the United States of America. Right. Officials from the U.S. Army, the chairman of the Joint Chiefs of Staff, Martin Dempsey, had made an official visit to Hanoi on Thursday, August 14th. This is the highest U.S. military officer visit so far since 1971. Huge! That was when nearly 300,000 U.S. troops had fought in the Vietnam War that ended back in 1975. So this is a huge monumental visit by U.S. military officials to Vietnam. ครับเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะครับไปที่เวียดนามกันก่อนนะครับทางด้านของเวียดนามนั้นก็ให้การต้อนรับครับการมาเยือนนะครับของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสหรัฐนะครับก็แน่นอนนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้ครับพลเอกมาร์ตินเดมซี่นะครับเป็นประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐนะครับได้เดินทางเยือนเวียดนามนะครับถือว่าครั้งนี้สำคัญตรงไหนครับสำคัญตรงที่ว่าเป็นการเยือนเวียดนามครั้งแรกของทหารที่เป็นระดับสูงมากๆเลยนะครับย้อนไปนี้ก็ตั้งแต่ปี2514แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราดูนะครับจริงๆแล้วในอดีตก็มีการรบกันมาระหว่างสหรัฐกับเวียดนามนะครับอย่าลืมว่าเคยส่งกองกำลังทหารมาเนี่ย30,000 กว่านายทีเดียวนะครับ Right, and another symbolic move, well, you could say significance of this move and this visit altogether is that Washington has come out to say clearly that there is bipartisan support in Washington for Vietnam for the easing of defense restrictions in Vietnam. So this comes at a time when there are lots of pressure happening going on between China, for example, and many ASEAN countries because of the South China Sea dispute. And so with that said, though, the U.S. has come in as another observer and That's perhaps correct. arbitrator, mediator, or, well, some may say meddler. It depends. But altogether, they say that this is a symbolic move showing that the U.S. does support Vietnam's reinforcement of military power. Exactly นะครับ Prowess. ใช่แล้วครับท่านผู้ชมถ้าเราลองดูประเด็นจริงๆแล้วนะครับการมาเยือนครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เจาะลึกลงไปนิดนึงนะครับว่ามันมีประเด็นสำคัญอะไร แน่นอนรายการเราเสนอมาต่อเนื่องเลยมันก็คือเรื่องความขัดแย้งนะครับในบริเวณ South China Sea นะครับที่เราเรียกกันว่า South China Sea Dispute อะไรพวกนี้นะครับก็มันมีประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนด้วยนะครับรวมทั้งจีนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าดูไปเนี่ยเราจะพบเลยว่าทั้งสหรัฐและเวียดนามนะครับต่างก็มีความกังวลนะครับต่อท่าทีของจีนโดยเฉพาะท่าทีของจีนเนี่ย aggressive มากแข็งกร้าวมากนะครับในบริเวณ South China Sea เพราะฉะนั้นแน่นอนการมาเยือนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณด้วยนะครับไม่ว่าต่อไปจะมีเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับการรบกันทางทะเลนะครับการให้ความช่วยเหลือกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่แน่นอนว่าสหรัฐก็พยายามถ่วงดุลอำนาจกับจีนไว้นะครับ Right, indeed. So not only is this move symbolic, but in the future we can expect more joint activities between the United States military and the Vietnamese military and more military cooperation between these former enemies. And it's a relationship that had been normalized in 1995, though, since Bill Clinton's presidency. And so the situation, the relationship between both countries are beginning to warm. นะครับ so we see a sign of a positive sign actually Right, นะครับ a good positive sign. ใช่แล้วครับก็ถือว่าเป็นการเดินหน้านะครับพัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งถ้าดูไปแล้วเนี่ยตั้งแต่บิลคลินตันเป็นประธานาธิบดีก็ดูจะค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ค่อนข้างนิ่งๆนะครับ Right. normalize พอสมควรแต่ว่าตอนนี้มีคว
ความสัมพันธ์เชิงบวกมากขึ้นนะครับ Indeed, and another move, symbolic visit, apart from the chairman of the Joint Chiefs of Staff visit to Hanoi, he's also going to make a symbolic visit to Da Nang, which is a former U.S. base during the Vietnam War, and so this visit is also a symbolic gesture of how the U.S. wants to reach out to Vietnam and also continue to warm ties, bilateral relations between both countries. ครับมีการเข้าเยี่ยมชมแบบเรียกว่าเป็น symbolic หรือว่าเชิงสัญลักษณ์นะครับโดยเฉพาะในที่เคยมีประวัติศาสตร์ร่วมกันเช่นดานังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Yes, indeed. There you go. From Vietnam now, let's move over to Malaysia. They continue to hold mourning sessions for the victims of the MH17 crash, or you could say shooting. Malaysia on Thursday, the 14th, had declared a national day of mourning now for the August 22, well, set for August 22 though. They declared it though on August 14. So they're considering whether or not to make August 22nd a national day of mourning and also a holiday for Malaysians to mourn victims of the flight MH17. And as we speak though, remains of those victims will continue to shuffle in back to the country, to Malaysia, from the Netherlands. โอเคมาดูเรื่องที่2กันบ้างนะครับท่านผู้ชมมาดูย้ายจากเวียดนามมาที่มาเลเซียพอพูดถึงมาเลเซียตอนนี้หลายๆคนก็คิดถึงเรื่องสายการบิน when we talk about Malaysia now many people think about the Malaysian Airlines because it's always in the headline news ใช่ไหมครับก็ต้องยอมรับก็เป็นประเด็นที่หลายคนกำลังจับตามองกันต่อเนื่องเลยนะครับเรื่องของการบินของมาเลเซียนะครับล่าสุดเนี่ยทางด้านของมาเลเซียเขาก็บอกว่าจะประกาศเรื่องของการไว้อาลัยนะครับของผู้ที่เสียชีวิตชาวมาเลนะครับจากเที่ยวบิน MH17 ที่ถูกยิงตกที่ยูเครนนะครับหลังจากมีการบินออกมาจากอัมสเตอร์ดัมนะครับก็มีการประกาศนะครับเรื่องของการกำหนดวันไว้อาลัยด้วยนะครับ22 สิงหานะครับมีผู้เสียชีวิต16 คนIndeed. So what does that mean, public holiday? Well, the closure of public offices, also financial markets as well. So they're considering announcing this public holiday to really mourn with the victims of the July 17th crash, suspected to have been hit by a surface-to-air missile in Ukraine. But altogether, 24 of the 43 Malaysians on the flight had been identified already by Dutch investigators. It's been a month after the jetliner crash, carrying 293 people. 16 of the people, the remains of the people killed on the downed flight, will arrive soon, shortly, from the Netherlands, as well as the remaining. ครับก็สำหรับการประกาศเรื่องของวันที่จะกำหนดให้เป็นวันไว้อาลัยก็จะมีข้อพิจารณาคือเรื่องของการที่จะกำหนดให้เป็นnational holiday หรือว่า public holiday ครับท่านผู้ชมคือเป็นวันหยุดราชการนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนได้ระลึกแล้วก็แสดงความอาลัยนะครับถึงการจากไปของผู้โดยสารนะครับจริงๆถ้าทั้งลำเนี่ยแล้วก็รวมลูกเรือด้วยนะครับเสียชีวิตไปร่วม300 คน298 คนนะครับแต่ว่ามีชาวมาเลเซียอยู่นะครับ16 คนนะก็อยากให้เป็นการระลึกถึงนะครับแล้วก็แสดงความไว้อาลัยนะครับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ MH17 ก็ถูกยิงนะครับถูกยิงแล้วก็ตกลงมาจากกลางอากาศVery tragic crash indeed. Altogether, the plane was en route from Amsterdam to Kuala Lumpur when it was shot down in a so-called separatist-held area of Ukraine. And so this tragedy will continue to be remembered for a long time in Malaysia. ครับบริเวณที่ถูกยิงตกก็เป็นบริเวณที่กำลังมีปัญหาของประเทศยูเครนเนื่องจากมีความต้องการแบ่งแยกดินแดนกันมีการต่อสู้มีการยิงอาวุธสงครามกันแต่ว่าทางนี้อาวุธสงครามก็คาดว่าส่วนหนึ่งที่ยิงก็ไปโดนเครื่องบินที่บินผ่าน Right, and ironically, the two flights, MH370, MH17, are still under investigation as there still has yet to be a conclusion as to what happened. ใช่ครับแล้วก็แน่นอนถ้ายังจำได้เมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานนักนะครับมาเลเซียแอร์ไลน์เช่นเดียวกันนะครับ MH370 ครับท่านผู้ชมที่หายไปก็ยังอยู่ในระหว่างการสืบหาข้อเท็จจริงนะครับก็ยังมีการ investigate สืบสวนกันอยู่ว่าข้อเท็จจริงของการหายไปนั้นตกลงมันเป็นยังไงแน่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำขึ้นมา
นะครับ Right. So we'll continue to monitor what happens in terms of any conclusions and updates on those flights. Meanwhile, talking about investigations, another investigation continues in Japan and Thailand and all around Southeast Asia as investigators continue to follow up on the case of a Japanese man suspected of being involved in a Thai so-called baby factory scandal that was discovered in Thailand. And in the recent updates, the DNA samples that the authorities received from the Japanese man had been confirmed to indeed be his DNA. And so the babies have been confirmed to indeed be his babies. ครับ Right. ก็กลับมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างครับหลังจากมาเลเซียไปแล้วเวียดนามไปแล้วนะครับประเทศไทยตอนนี้ข่าวหนึ่งที่สื่อมวลชนต่างชาติโดยเฉพาะสื่อมวลชนญี่ปุ่นกำลังให้ความสนใจคงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจากในเรื่องของการเรียกว่าเขาบอกเข้าข่ายเรื่องค้ามนุษย์เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเวลาเราเห็นข่าวล่าสุดคนชาวญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาแล้วก็เหมือนกับต้องการทำให้เกิดการตั้งครรภ์นะครับแล้วก็ต้องการเด็กไปเนี่ยก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสงสัยได้ว่าเป็นเข้าข่ายการค้ามนุษย์นะครับ Right, indeed. This 24-year-old man, he has been communicating with his lawyer, who you see here, Kun Kong Suryamonton, and he has been the voice of the man so far, who is in absentia. Perhaps some are still wondering whether or not he's going to be coming back to Thailand or not. But he has been identified as having both 3 passports: Cambodian passport, I believe a Thai passport, or Chinese, or perhaps, and also a Japanese passport. ครับพอมีการตั้งข้อสงสัยแบบนี้ก็ต้องมีการสืบสวนต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่มีการสงสัยกันเนี่ยที่ว่าเป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับยังไม่ได้ถูกตั้งข้อกล่าวหาใดๆนะครับมีเพียงเป็นทนายของเขานะครับที่เป็นทนายชาวไทยนะครับก็บอกว่าลูกความของเขานะครับก็ต้องการที่จะแสดงความบริสุทธิ์หรือว่าต้องการเคลียร์ปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเขาก็บอกว่าส่วน DNA เนี่ยที่มีการตรวจพิสูจน์ไปนะครับก็เป็นการใช้ DNA ที่เอามาจากญี่ปุ่นเลยนะคือคนที่ต้องสงสัยที่บอกว่าจะเป็นต้นเหตุของการอาจจะเป็นการค้ามนุษย์นะครับเป็นการเรียกว่าหลบเลี่ยงกฎหมายบางอย่างของญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับถึงมาทำการทำให้มีการตั้งครรภ์ในประเทศไทยแล้วก็มีเด็กที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับภรรยาคือไปฝากคนอื่นไปฝากไว้กับร่างกายของคนอื่นนะ Right. So several surrogate mothers, several babies, but altogether the authorities are very concerned about this issue, whether or not deep beneath it the whole point or the whole purpose was to seek some kind of human trafficking ring. With that said, the authorities have given the green light so far to create a draft law to make commercial surrogacy a criminal offense. I'm thinking about one movie, one film called Surrogate. มีหนังภาพยนตร์ชื่อ Surrogate เหมือนกัน Okay, we should all refresh our memories by watching that. Meanwhile, up next we have a very interesting interview with a couple, a Thai couple, who are wedding photographers. But they're not just any wedding photographers. They only focus on ASEAN weddings. ASEAN wedding market. ASEAN wedding markets. Seem to have a very bright prospect. Right, ใช่ไหม indeed. ครับ So let's go hear what they have to say. Sawadee krab. Welcome to the ASEAN Interview with me, Brok Hasapak. Thailand is seen not only as the land of smile, where people is full of hospitality and kindness, but it is also recognized as its beauty of the natural resources. And these are the perfect combination for couples to travel to Thailand for their romantic getaway. And I'm now in front of our guest house, so please come and join me to meet them inside.
Now I'm with our two special guests today, Kun Tika and Kun Na, founder and the director of Creative Wedding Film. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ So first of all, I would like to ask both of you, how could you possibly start this business? Okay. In fact, well, I would say it's a fate that brought us here to this business. And the second would be a friend. Actually, a creative wedding film started at 2008. It's around 6 years ago, and at that time we were at Qsat. Yes. And a friend who actually he is a wedding videographer. He shot a wedding and then he brought the footage to us and asked if we can edit it, and then Nars edited it. During that time, I had been working for the local television. It's just like the bilingual channel. Yes. So I have the knowledge to edit the video. So yeah, that's a chance. When he edited and we've been talking that, well, we think we can do it better, perhaps, and this is why I said it's a fate, because we didn't know anything about the wedding, also the production field, but finally we are happy what we do now. Yeah, so it would be the starting point for us. Mostly I would say our target is a bride and groom around the world. So because I think today the world is small. When you want to get married, for example, you were searching on Google and fortunately we are come up the first list in the Google. So the customer find it very easy and yeah. So and another point is I think it should be a person who can read English, and speaking in English. So this will attract them. Yeah. So yeah. ครับก็อย่างที่คุณทิก้ากับคุณนาได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนโชคชะตามากกว่าที่ทำให้ทั้งสองท่านนี้นะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมทำงานใน business เกี่ยวกับ wedding ต่างๆนี่นะครับก็เริ่มจากที่คุณนาเองเนี่ยก็ได้ edit วิดีโอให้เพื่อนๆแล้วก็เห็น potential ในการที่จะสร้างเป็นกิจกรรมหรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจขึ้นมาเพื่อจะทำให้พัฒนาต่อยอดสำหรับเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวที่มาจากทั่วโลกนะครับในการที่จะมาร่วมกันทำเป็นโปรดักชันต่างๆที่สวยงามนะครับ and for you do you think what is the reason why many foreigners come to Thailand to take or to join the creative wedding film? Well, in fact, it's not us to set the customer, but I would say nowadays it's a culture set these thing up. The destination wedding is happen. What I know is like 6 years ago, like when we started business, and it's a culture in Western that they like to explore things together, and to do it together. Like the bride decide to have this, and the groom help to coordinate with that, with this, and put it together to be a destination wedding. Why they don't want to do that in their country? Because, well, too many possibilities to tell this, because Thailand is, as you know, is a very beautiful country, and we are not very expensive for them. If they married in one day in their country, for example, in England or in America, they will pay like 2 million baht, for example. Wow. And in the same time, 2 million baht is can spend here for a week. This is the reason, and the trend that nowadays the couple from around the world going in the business of the destination wedding. Yeah. Yeah, and almost all the couple choose the beach, as that backdrop when they're changing the world. So Thailand is the best place. Because everything is just so perfect, right? Yes. ครับก็อย่างที่คุณทิก้ากับคุณนานะครับก็บอกว่าสาเหตุ
หลักๆเลยที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวต่างชาตินะครับก็เลือกที่จะเข้ามาทำเป็น Creative Wedding กับของ Production ของเรานะครับอาจจะเป็นการที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าวิวทิวทัศน์ที่เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็ประทับใจกับคู่บ่าวสาวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆก็อาจจะยังมีราคาที่เรียกได้ว่ามีความเหมาะสมมากกว่านะครับ and for the next question I would like to know what do you like the most about when you working in this industry For me, for myself, I think the culture, for Thai culture, the weddings, I think it's about to thank you the relative, the friends, but like the foreigner, like the Western style, they intimate, you know, they get closer, they can arrange the week, a whole week, and a day for wedding, and the rest gonna be travel around the country, like in to another island. So I think the feeling and the moment is more truly than the Eastern like Thais or setting up the picture and yeah, to me I would feel the same way with Na, but more than that, all the couple we film, we feel like they are not our stranger, and we are not the stranger to them as well. So we got a lot of natural picture from them. So after that, we still keep in touch, to know that they have a baby now, and it's like to get to know more one person as a friend. For me, that I like this job. ครับสำหรับสิ่งที่แตกต่างนะครับสำหรับวัฒนธรรมการแต่งงานเนี่ยอย่างที่คุณนาได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับที่หลักๆเลยก็อาจจะเป็นการที่ยกตัวอย่างเช่นวัฒนธรรมไทยของเรานะครับการจัดการแต่งงานเนี่ยก็จะจัดทำขึ้นเพื่อเรียกได้ว่าเป็นการขอบคุณเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นญาติมิตรสหายต่างๆนะครับในขณะที่การแต่งงานของชาวต่างชาติเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นวิธีการหรือว่าเป็นพิธีกรรมที่เรียกได้ว่าทำให้ทั้งสองคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับมีความสนิทสนมกันมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับอย่างนั้นเนี่ยทำให้วิสัยทัศน์หรืออาจจะเป็น objective ต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปครับ As we have been talking about the creative wedding film, some of you may wonder what's the difference between creative wedding film and just regular wedding film. Could you please share the difference for us, please? Sure. Well, I would say our style, we didn't believe that we filming just a wedding. We just tell the true story and we just capture the happening of that day, or maybe this is belief, make the film different in our style, and it's not a dramatic style, it's a fun-loving movie picture. Naturally. Yeah, naturally. And the second point would be the communication. And I know that our local production, perhaps they speak only one language, but we speak English, as I mentioned at the first part. And this is why, we got a lot, not only a Western, we film also Indian wedding or Chinese, so we are likely international. So I think this is the second point, we are different from others. And the third thing should be the quality. For me, it's about the quality. As the world is moving, the technology is moving fast. So for me, who carry camera and look after for the production, so I have to keep myself going to the world, the new technology, the new camera, the new style and things. And the other part gonna be because we are a couple. Yeah. So we share the different perspective, As sometimes I don't see things, she saw things, Yeah, and I probably because I'm a woman, I think it's too details and sometimes like Na said, it's sometimes man couldn't see something that the woman didn't like, so I would take this part to help him. So it's like we are husband and wife team, and we work for husband and wife. So this makes sense, yeah. Great. So it takes like
many elements to create one production, right? Yes. ก็จะเห็นไปได้แล้วนะครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ Creative Wedding Film แห่งนี้นะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าต้องใช้ทั้งหลายๆปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสไตล์นะครับที่เรียกว่ามีความเป็นธรรมชาตินะครับจับความรักของทั้งคู่บ่าวสาวมาได้อย่างดีนอกจากนั้นเนี่ยการสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีความสำคัญที่เราจะสามารถเรียกลูกค้าได้จากต่างประเทศเหมือนกันครับอีกที่อันนึงที่สำคัญก็จะเป็นการที่ทั้งสองท่านนี้นะครับก็เป็นคู่สามีภรรยาทำให้สามารถรู้ถึงรายละเอียดต่างๆแล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆหรือว่าเหตุการณ์ข่าวสารที่อาจจะสามารถนำมาปรับปรุงทำเป็นเรื่องราวให้เกิดความเรียกได้ว่าสมูทกับคู่บ่าวสาวแล้วก็ถูกใจได้อย่างมากที่สุดครับ Now let's take a little short break. Stay tuned. Welcome back to the ASEAN Interview with Tika and Na. Moving to the next question, could you please share with us your success of being able to get more customers from other countries? How could you possibly manage your marketing theme? Okay. Well, actually, the marketing we didn't do a lot of marketing, but we luckily because we started since 6 years ago. So we just pin up our website www.weddingfilmthailand.com. So if you're searching on the Google that I told you before, you will find us, at the top in the Google. So like if you search best wedding videography in Thailand. So this is maybe the only one marketing tools we have. Yeah, and it's effective enough, I think. Yeah. Just people search all the things on the because, internet. Right? Now the world is small, as I just told you before. Yes. Yeah. And I think that the quality of works helps a lot because if they search us and we are in the first one, but the product, the work is not right, so they won't choose us anyway. And I think the product speaks for itself. Yes. Exactly. So it takes like both your effort in doing the same in any particular field and also you're a specialist in the field as well, right? Yes. สำหรับหลัก Marketing นะครับของที่นี่ก็คือเป็นการง่ายๆเลยครับก็คือทางคุณจิก้ากับคุณนานะครับก็ได้มีสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับเป็นเกี่ยวกับของทางบริษัทเนี่ยฉะนั้นเมื่อทุกคนเนี่ยลองเซิร์ชเข้ามาในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่อยู่ต้นๆเลยก็จะเป็นรายชื่อขึ้นมาฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เหมือนเรียกได้ว่าจับตาความสนใจกับคนที่กำลังเซิร์ชหาข้อมูลต่างๆอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลหรือว่ามีเว็บไซต์ต่างๆแล้วเนี่ยผลงานก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยผลักดันนะครับทำให้สร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ทำให้คู่บ่าวสาวเนี่ยตัดสินใจมาสุดท้ายมาเลือกใช้บริการของ Wedding กับบริษัทของพวกเรานะครับ And for you in the near future that 10 countries in the ASEAN will combine as an ASEAN team, economics community. So do you think would it be easier or would it be a little bit difficult for any of the productions in Thailand who also share the same method or ways to do the wedding? Yeah. Well, I think the most problem that we got is about Thailand didn't take English as a first language, but for example in Philippines, in Singapore, and another country in ASEAN, they speak English as a main. So when the ASEAN is open up, I think they are getting in our country, and in the same way we are going out too. Yes. I mean, for us it's already we go to Singapore and Vietnam also to film another weddings, and I think it's a good chance to go in and out. I think it's gonna be good for ASEAN too, but you have to take English. So customers also have choices of going anywhere they want, and also the production can improve the quality of work or explore new things by going to other countries as well, right? Right. As she told, the language is more. It's gonna be the big obstacle for Thai
because you have to communicate in English. So if you want to fly to Vietnam and direct the couple who get married there, so you have to use the English language to communicate with them. So for Thai, it's gonna be a little bit hard work. Yeah, but for the production, it's gonna be wide open. You can fly over, and sure they will fly over here too, and maybe take some chance to get the couple from here too. ครับในการที่ประเทศอาเซียนนะครับจะรวมตัวกันภายในปี 2558 คือปีหน้านี้เองนะครับสิ่งที่ทางคุณทิก้ากับคุณนาเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นทั้งโอกาสและก็วิกฤตนะครับก็คือนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้ารวมไปถึงกลุ่มบริษัทเองเนี่ยก็จะได้มีโอกาสในการที่จะออกไปสำรวจต่างประเทศนะครับในการ improve production อาจจะทำให้ production เนี่ยดีขึ้นโดยการที่อาจจะเหมือนมีการพาไปหลายๆประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มลูกค้าในแต่ละประเทศเองเนี่ยก็จะได้มีการเรียกได้ว่ามีโอกาสในการที่จะเลือกสรรวัตถุดิบหรือว่าเป็นบริษัทที่มีคุณภาพในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของเขาออกมาได้อย่างดีนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะมีทั้งโอกาสแล้วก็วิกฤตในเวลาเดียวกันครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องภาษาที่คนไทยเนี่ยอาจจะต้องเหมือนมีการพัฒนานะครับเพื่อที่จะให้ทัดเทียมกับชาติอื่นๆในอาเซียนเพราะว่าการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างน้อยๆก็เป็นพื้นฐานในการที่จะเรียกได้ว่ารองรับหรือว่ารับรองลูกค้านะครับจากทั่วโลกก็จะทำให้เพิ่มโอกาสทางธุรกิจของเราได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ And have you mentioned earlier about the Vietnam and Singapore that you fly customers there? Do you find anything interesting or different between the wedding culture? Actually, we are selected by a customer to film their wedding in Vietnam and also in Singapore. The first couple in Vietnam, actually, she is a reporter of CNBC. You know, she is like she live in Australia, but she grow up. You know, she grow up in Australia, but she have a Chinese race. And also the groom, and then they pick Vietnam because I think she has her mother has a background in Vietnam, so they pick Vietnam to be the destination wedding. And I think too many production over there, but we are so lucky, and finally we got that customer and film them. What I see the different in the culture, in fact, if we look carefully, she grew up in Australia, so it's Western, in fact, but they have Chinese race, so they have a different culture to get the bride. So for Thai, I think we have what it's called like ประตูเงินประตูทอง ใช่ไหมคะ and in Chinese way they have to get the bride by that way too. They call like a gate crashing, and the obstacle is more harder than Thai, Really? and very hard. What do the groom have to do? They have to do everything from the bride side acts, like bridesmaids. They will set up the game, like to drink something weird. They have the tofu and then the lime. Yeah. And then the soy sauce. Together, and sometimes have chili inside. So it's kind of a challenge for the grooms before to get to the bride. Yeah. But Thai is just only like say that you love her. Negotiate and do things more easily. But for the Chinese way, we call it East meet West. So they're more harder and more fun. And sometimes if I were them, I wouldn't do it. So you don't get the bride. I see. So as you have mentioned that the core is quite similar, but it's what makes it different is the way to. So I think the culture is make this thing different, and as we know that the Western they just exchange vows and rings, but for Asian they will
have the way to get the bride. This is make it different. And even in Chinese way or Thai way or maybe Malaysian way, you know, they have a similar, but it's Eastern. But Western, you know, when they just propose and you get the bride, right? Yes. Yeah. So this is make something different of the culture, make something different. Sorry. Yeah. I see. ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวน่าสนใจเล็กๆน้อยๆนะครับจากการที่ทั้งคุณนาแล้วก็คุณทิก้านะครับได้พาลูกค้าไปถ่ายทำโปรดักชันที่ทั้งเวียดนามหรือว่าสิงคโปร์นะครับเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็จะเหมือนมีวัฒนธรรมที่เรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงแล้วก็แตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยนะครับก็จะมีการที่เจ้าบ่าวจะต้องเดินผ่านซุ้มประตูนะครับก่อนที่จะไปถึงตัวเจ้าสาวเนี่ยของไทยก็จะมีการพูดคุยเจรจาต่อรองเพื่อที่จะทำให้เจ้าบ่าวเนี่ยผ่านไปได้อย่างง่ายดายในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นประเทศเวียดนามครับก็จะต้องเหมือนมีเกมต่างๆให้เจ้าบ่าวเล่นอาจจะมีการกินขนมหรือว่ากินเขาเรียกว่าของต่างๆมีเกมท้าทายนะครับเรียกได้ว่าความยากของเจ้าบ่าวในการที่จะไปถึงตัวเจ้าสาวเนี่ยก็จะมีมากขึ้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าวัฒนธรรมหรือว่ารูปแบบอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าหลักสำคัญเนี่ยทางเอเชียของเราเนี่ยก็ยังคงไว้ซึ่งความที่ respect ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอาจจะเหมือนไม่ได้มีการมากเหมือนทางเวสเทิร์นนะครับที่เรียกได้ว่ามีการสวมแหวนแลกแหวนกันเนี่ยก็ทำให้พิธีผ่านไปได้อย่างง่ายดายก็นี่จะเป็นความแตกต่างของทางตะวันตกแล้วก็ทางตะวันออกนะครับ So talking about the world wedding destination, do you think in Asia, what countries are most famous or could be called the destination for the wedding? Yeah. Well, in Asia, we would say a Western they are crazy about a beach wedding. You know, it's a beautiful backdrop that Na just told you, and of course, I would say Thailand is the most beautiful place for us too. You know, Vietnam and Singapore and Bali and even Philippines, Malaysia. This is all as a destination wedding location for the bride and the groom around the world. But I think in Thailand we have the best possibility, you know, to develop our country to go this way. And for example, we have a lot of customers going to Koh Samui in Phuket and also Krabi, yeah, Phanga, beautiful beaches. yeah, and beautiful islands, you know, like Koh Yao Yai or Koh Yao Noi, and they are so beautiful, I think, and that is attract a lot the bride and the groom around the world. Yeah. Yeah, for the people to Thai smile, attract things, attract the customer, the couple who we have more. For me, I think we have more hospitality. If you compare with the others, yeah, they have to, but yeah, we are Thai. We think Thai smile is best. Yeah, one more thing. I think I heard I just discussed with our customer and they said actually Vietnam is good too, and we've been there twice. I think Vietnam. I like the place, like the beach is nice too, but they got monsoon a lot, as you know, and also I think it's difficult for the couple to arrange a wedding there, but it's still a lot too. I mean, they are one of the best destination wedding locations, and another thing Thailand is better, than Vietnam is the visa. I heard that it's Quite difficult. Yeah, if you want to go to get married in Vietnam, you have to ask for visa for your guests, everybody for your guests. But in Thai, I think they come more easier, and that's why this is the best point for Thailand to grow up this business as well. Yeah. I see ครับสำหรับเรียกได้ว่าจุดเด่นนะครับที่เรียกได้ว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจะมา
เรียกแต่งงานหรือว่าทำโปรดักชันแต่งงานนะครับก็ประกอบไปด้วยประเทศอื่นๆในเอเชียด้วยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามนะครับสิงคโปร์บาหลีแต่ว่าสิ่งที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมีไม่ซ้ำแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นมากกว่าชาติอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นนอกจากวิวทิวทัศน์ทะเลหรือว่าเกาะต่างๆที่มีความสวยงามประทับใจคู่บ่าวสาวแล้วนะครับก็ยังเป็นวัฒนธรรมไทยรอยยิ้มแบบไทยๆแล้วก็เรียกว่ามีความเรียบง่ายความสบายๆเป็นกันเองของคนไทยที่จะช่วยตอกย้ำให้ประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น world destination สำหรับการแต่งงานเลยทีเดียวครับและอีกสำคัญหนึ่งก็เรียกได้ว่าทางภาครัฐเนี่ยก็มีส่วนช่วยในเรื่องของมาตรการในการหาคนเข้าเมืองต่างๆนะครับว่าการที่เข้ามาของแขกหรือว่าตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยก็อาจจะเหมือนมีความได้เปรียบหรือก็สะดวกสบายมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ So for the upcoming AEC in 2015, what do you find would be most benefit to your company in the near future? Well, to me, I would say we consider ourselves like an international wedding films maker in Thailand. So we wish to flag a Thailand flag on that market in Southeast Asia and also in AEC to be a choice for a customer around the world. So I think it's benefit us a lot already and will be more because we speak English as I told you and another point. So for sure we will have a lot of work. Yeah. But everything should be okay, right? Yes. สำหรับการที่กลุ่มประเทศในอาเซียนทั้ง10ประเทศนะครับจะรวมตัวกันเป็นเศรษฐกิจ AEC เนี่ยสิ่งที่จะเรียกได้ว่าให้ประโยชน์สูงสุดกับทางบริษัท Creative Wedding Film นี้นะครับก็น่าจะเป็นการที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูลนะครับหรือว่าเรียกได้ว่ามีการเตรียมความพร้อมในความเป็น international ยกตัวอย่างเช่นการใช้ภาษาอังกฤษนะครับทั้งในหน้าเว็บไซต์หรือว่าเป็นการสื่อสารระหว่างตัวกลุ่มลูกค้าเองเนี่ยก็จะช่วยเรียกได้ว่าสร้างความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าการที่ลูกค้าจากหลายประเทศในอาเซียนที่จะมีการเคลื่อนย้ายกันตลอดเวลาเนี่ยก็จะเลือกโปรดักชันของไทยเรานะครับที่มีฝีมือไม่แพ้ชาติใดในโลกถ้าเกิดว่าเพียงแต่ได้รับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักสูตรการเรียนภาษาตั้งแต่ยังเด็กนะครับเพื่อที่จะตอบรับสนองต่อนโยบายในการรวมตัวกันในอนาคตเนี่ยผมก็เชื่อว่าธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนๆรวมไปถึงธุรกิจ Creative Wedding Film เองเนี่ยก็ยิ่งจะส่งผลดีให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ So thank you very much for your time today. I think we have learned and explored a lot about the romantic things as well as the business as well. Yes. So thank you very much นะครับ Thank you ค่ะขอบคุณค่ะ And that is the wrap for today. Stay tuned for what challenge we're going to bring you next week. สวัสดีครับ Well, that was very fascinating. Right, very interesting indeed. Very important case study there and role model for those who are interested in the wedding industry. And also including other industry, other businesses who want to open up the market to the ASEAN market. There you go. Very fascinating indeed. Thanks very much for that. And we've run out of time on ASEAN Challenge. Thanks for tuning in for now, and we'll see you again soon. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ